Hei pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Croeso yn ôl i'r sianel. So heddiw ma, mae gennau fideo rili cyffrous i chi. Dwi yn mynd i Ikea. So da ni ar y ffordd rwan, mae'n gynnar yn y bore. Ac o'n i jyst yn meddwl so hwn yn fideo perffaith oherwydd mae pawb yn mynd yn ôl i ysgol. Neu os da chi jyst fancy gweld beth sydd yn Ikea ar y funud, cariwch ymlaen i weld y fideo. Ac os da chi ddim wedi'n barod, cofiwch chi dan ysgrifio, troi'r notification bell ymlaen, hoffi, rhannu a gadael eich sylwadau. Da ni rili eisiau clywed gyda chi. A mwynhewch gweddill y fideo. Mam, beth sgyn ti ddeud i'r vlog? Helo. Dyna fo? Ia. Okay. Hi, so da ni newydd gyrraedd, dwi'n mor excited. Mae Ikea, just tu ôl i fi manne. Gaf i zoom i fewn iddi. Very excited. Ond mae fi a mam yn mynd i fynd am coffi cyn dechrau, so bod ni yn barod am yr oriau o siopa sydd o'n blaenau. Dwi'n mor excited. Hei pawb, so gobeithio bod chi gyd yn iawn. Da ni newydd orffen yn Ikea, so mae gennau ambell beth. Dwi'n gwybod os da chi'n gweld hwnna yn y cefn. Da chi'n gweld o? Falle ddim. Anyway, mae hwnna ar gyfer citio'r fan ma allan, sydd yn exciting. Ond mae hwnna jyst ar gyfer hwnna. Na i ddangos i chi, ond diolch byd i wneud efo ysgol. Ond mae gennau ambell beth hwyl i ddangos i chi. So dwi'n mynd i fynd adre rwan a wedyn na eistedd lawr a dangos bob ddim i chi. So ia, cariwch ymlaen i wylio a na i weld chi pan dwi adre. So dyma fi yn y fan hefo gwely newydd fi. A wedyn, rwan, da ni'n mynd i bildio cabinet thing sydd yn mynd i fynd i fan gobeithio. Ond mae hwn lot fwy nag o'n i'n feddwl, so we'll see. Mae recordio ni yn bildio hwnna rwan. Well, probably mam a daf, na i just supervisio, da chi'n gwybod? Dwi yn meddwl bod y bocsys yma reit berthnasol i bawb. Maen nhw yn ffordd gwych o cadw sgidiau, make-up, unrhyw beth. Fedrwch chi gadw unrhyw beth yn hyn, ffolderi ysgol. Oedden nhw yn £2 yr un. O'n i'n rili licio'r patrwm. Mae o mewn fatha gwyrdd, tywyll, rili neis. A nes i brynu 3 o hyn. So dyna oedd yr eitem cyntaf nes i gael. Wedyn mae gennau obsesiwn efo mugs. Dwi ddim angen dim mwy, ond wrth gwrs nes i bigo'n fyny heddiw ma. 2 bunt oedd hwn. Bargen, 2 bunt. Mae'n rili tebyg i cwpanau Denby. So mae hein yn fatha dupe, I guess, ar gyfer heina, ac o'n i'n rili meddwl bod yn neis. Just mugdio, sgyn yn byd arall i ddweud. Di'r peth nesaf ddim rili'n edrych yn dda yn y packaging, ond mi nes i brynu 2 o hein, so na i ddangos i chi, dwi wedi agor un yn barod just i weld. So basically beth ydi polyn gwyn, a wedyn ti'n prynu fatha bwcedi, I guess, ti'n galw hein. 25 ceiniog yr un. So fel ydych chi'n gweld, ydych chi'n rhoi nhw ar y wan, a wedyn fedrwch chi gadw unrhyw beth yn nhw. So nes i brynu 2 set o hein,
Just oherwydd o'n i'n meddwl bod nhw'n, wel, oedden nhw'n rili rhad, 75 ceiniog, a wedyn just yn handi ar gyfer dal unrhyw beth da chi isio. Ac o'n i just yn meddwl, actually, sa hein yn berffaith ar desg, neu yn y bathroom, neu rhywbeth fel yna, just i ddal pethau, so bod bob dim yn dwt. So dwi'n symud ymlaen i falle hoff eitem fi heddiw yma. Be ydi o ydi just bag bach du. Mae o yn dyblu fyny fatha bag ysgwydd ag hefyd rucksack, sydd o'n i'n meddwl yn really handy. Ac fel rhywun sydd yn licio gwisgo docs, o'n i'n licio yr oren ar du. Dwi'n meddwl sa hwnna'n mynd yn really neis efo sgidiau sydd gennau. O'n i'n licio'r zip bach. Mae jyst yn really mawr ac yn really sturdy. Mi oedd hwn yn 15 pint. Falle reit bryd am fag o Ikea. Dwi erioed wedi prynu dillad na bagiau o Ikea. Ond yna llwyth ohonyn nhw mewn lliwiau really neis. Nes i fynd am y du, cos dwi yn gwisgo du yn aml, so o'n i'n meddwl bod mynd efo lot o bethau. Mae o'n dal laptop yn really da, neu os da chi'n mynd i ysgol a just isio bag bach sturdy. So 15 pint, a dwi'n really licio, ond dwi'n meddwl neith o fynd efo lot o bethau. A wedyn, yn ola, mae gennau ambell beth sydd fewn y bag. Gael fi weld. Hooks. Fwy o hooks. USB port a fatha torch bach ydi o. Charger ffôn. Dwi wastad yn torri nhw, dwi wastad yn colli nhw. So dyna ni diwedd yr vlog. Dwi'n gwybod bod fi'n licio watcha fideos fel yma, so dwi wir yn gobeithio bod chi wedi mwynhau. Ac os fedrwch chi hoffi'r fideo, rhannu'r fideo, gadewch eich sylwadau, mae'n golygu lot i ni yma ar Label Deg, a na i weld chi gyd yn y fideo nesaf. Ta pawb!